Jadi dung mamuka lam torop jolmai di tanah on jala tubuan bogu nasida digigit ak anak ni dipata ma bogu di jolma ala nauli do nasida jala dibuat bahin jolma nasida gugu pamilik nasida. Jadi nina Adonai ma dang be uhumo ni todiku jolmai di haliwon nasida ay rohadaging do ibana jala 120 tahun nama umurna. Adong mau jui akan ne pilih 4 di tanah on. Aidong ditopot ak anak di bata ka bogu di jolma. Adong mahuhut tubuh nasida ima akan nabegu akka bawa na tagbarita sian nagobi. Alai dong di ida Adonai nungalam deak hajahato ni jolma di tanah on. Jala say najat nama sude tubuh-tubuh dok bikan ni rohan nasida gak gonopari. Jadi disosoli Adonai marohana ala tinopanai jolma di tanah on. Jala longon rohana. Dong ini na Adonai ma kipas honoku masian tanah on jolma nahutopai ro di binahan. Dohok dama jiri ro di pidong akan namak tonga langit. Aino ngahusosoli bagiku ala nahutopai nasida. Alai asidi rohani Adonai ianggo magnida sinoak. Pinopag ni Sinoak, jolma da modak jalan na daulat roha do Sinoaki, makado pondongan na makurang, semak parangi magdongaton de bata do Sinoaki. Dungi tubun Sinoak wa anak tolu, si Ham do si Japet, alununga magjia iang ko tanui makado pon de bata, jalanunga gok hajahaton tanui. Dungi ditikir de bata matanui, jalaida ma nunga magjia, aitung saluhut na magdaging parua pangalahona ditanui. Jadi nina debata matu Sinoak. Nungago ajal ni nasa na magdaging magado ponau ay nungago hajaton tano on di bay nasida. Otpe ripasonoku manasida rap doho tano on bay madihosa da parau sian hau goper magantiba ni. Bahin ma magbilut pagawi jala puli sian baagasan do sian balian songonon masingana bahinomu 700 elak ujung ni pagawi 50 elak bohangna jala 30 elak tibona. Ain tertukan gijang sada padiluan ni pagawi sa elak tibona aleanggo pitu ni pagawi tu lapung na bain jala tu lapis bilut na bain. Sada di toru, sada di tonga-tonga, jala sada di kicang. Aida, pago oku matutan on aik na sumar, lau mangaripason nasa na magdaging, na marhosa hanguluan di bagasan, akana di toru ni langit, asatos hosa ni saluhut na di tanah on. Alai, pajojongokku mapadaku tuhok loto, bongotanmu maparawi. Hodok akanakmu do jolmam. Doho jolma niaga nak mirab doho to. Jala, pamasuk matu bagasan parawi sabasang be. Sian nasa na mangolu, sian nasa na magdaging. Tunggal doho borbou, asam mangolu rab doho to. Sian pirong masih bon masamna, sian pinahan pe masih bon masamna. Sian nasa na majiri ditanui masih buan masamna sapasang be sian luhut na roh tuho asam mangolu. Alai buat diho sian nasa si panganon akan natak pangat jala papungu tuho bain bongkarmu do bohal nasida. Dungi di bain Sinoak masude songon natino nahon ni debata tu ibana songoni di bain.